¿Cómo es el amor? El amor tiene forma de gato, ojos de gato y piel suave de gato. ¿Y cómo suena el amor? El amor suena como el ronroneo de un gato. El amor es energía en vibración y cuando el gato ronronea, está expandiendo la energía del amor a todo su alrededor. Nada hay más relajante que acariciar a un gato mientras emite ese sonido vibratorio con su ronroneo. Esa energía que fabrica desde dentro de sí con su ronroneo nos limpia el aura, el cuerpo energético. Cuando el gato se conecta a nosotros, se siente la paz, se siente confortable, transmite tranquilidad, bajan las pulsaciones, aleja de nosotros la ansiedad. No hay animal con más magia que el gato. Es un sanador el gato. Este saca lo mejor de ti, tu ternura, delicadeza, tu forma de dar mimos, de cuidar, de nutrir. Así como respondes a los encantos del gato, es como respondes al amor que eres. El gato fue puesto en la tierra como maestro del amor para la humanidad. El amor, en su máxima expresión, es la capacidad de proteger y cuidar de otro, de su fragilidad, poniendo en ello la misma ternura y devoción que pondríamos en el acto de cuidarnos y amarnos a nosotros mismos, donde la empatía y reciprocidad son la base de la creación del vínculo, cuyo fin es el bienestar de ambas partes, donde el otro es identificado como parte integral de nuestro ser. El gato te elige para darte amor. Si eres tocado por un gato, eres tocado por el amor.